lifti sisse pandud. Nüüd on nüüd vaja kala oodata. Pole kaua aega video teinud, sellepärast mul on muud tegemised. Näiteks praegu ma tegelen sellega. Ja siis mul on ainult laupäev, pühapäev, vaba aega ja siis eelmine laupäev, pühapäev mõtlesin minna kalale, aga siis oli mõnus pakkane ja mina minus 20 kõik jääle ja roni. Ei viitsi mina külmetada. Lõkke võib üles teha küll, aga ikkagi augud külmuvad ära ja siis on nõme kala püüda. Eks näis, kuidas täna läheb. Hea rahulik ja vaikne. Kala võiks kõndida. Vast saab täna ikka suurema kui ainult ühe kidose, mis eelmine kord viimati käies sain. Siis võib kõik põhimõtteliselt ühe kidose. Need suuremad võibolla ronivad kevadel rohkem siia kalde poole. Täna on esimene võtmine. Tuleb ikka väiksed avid. Need on isegi alla kilo. Kass saab kala. Üle pika ajada, värsked. Noh, lase lahti. Kurat, kuskil pauk käis jälle. Seal. Jupp aega ei võtnud ja siis järsku hakkas võtma korraga. Eks näis, mis siin augus on. Tõmbas vist kala ära üldse, rohkem mitte midagi. Konks on tühi, jah? Arvatavasti. Ei ole ka. Kala on otsas või? Midagi tõmbasid igatahes. Korralikult külge. Sisse tagasi. Kõik hakkab uuesti. Eks näis, mis siit tuleb. Tuli sama augu juurde nüüd, kus ära läks enam. See pisike särg oli siin otsas. Praegu paistab tirivad vähemalt. Ja meie kord lasi kohe lahti. Teise kaamera ka käima. Näis, kas saab midagi nüüd. Väike. Tea ka. Suur võibolla. Ei ole. Sama väike. Sama suur nagu eelmine. Põhimõtteliselt. Kaks kala olemas. Kahjuks ei võtnudki rohkem enam. Need kaks väikest haugi. Iga päev ei ole kalapäev.